Pier en Marike sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt normaal. Yniens wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Frou Hek. Uh-oh. Wat is der? We moatte werom. Myn jaske, ik ha myn jaske dêr lizze litten. Wêr? By dy heks? Ja, by dy frou Hek. Ik hie it dêr eefkes op 'e stoel lein en doe't Bijke ynienen foar de doar stie, ha ik it fergetten. Oh, kom mei. Bist gek? Kin der net wer hinne? Doarst net. Ik wol net. It doocht dêr net. Mar ik doar net sûnder jaske thús te kommen. Ik gean wer werom. Kom mei. Oars bliuwst mar foar it hûs stean. Wat skruten toffelet Marike achter Pier oan it paad werom. En der is noch ien dy't leaver net werom wol. Toe, kom no Bijke. Hey Pier, Bijke wol ek net. Sjoch no, hy giet hieltyd lizzen. Hy piepet. Hy wol der ek net wer hinne. Dan bliuwe jim hjir mar stean. Ik bin sa wer werom. It stekje stiet noch iepen. Pier draaft it hiem oer om it hûs hinne en kloppet wer oan by de achterdoar. Zo, dêr wiest alwer. Ik wol tocht. Do hiest wat fergetten, hè? Myn jaske, ja. Dat eh, soe ik noch eefkes ophelje. No, kom der mar yn. Do witst de wei. Oké. Mar. Ja, dêr sjochsto fan op, hè? Moai jaske. Ik tocht, ik meitsje der noch ien. Ik wist datst weromkomme soest. Is, eh, is dat fanke net by dy? Dy wachtet bûten, op it paad. Hmm. Dat fanke fertroude my net hielendal, hè? Hoe, eh, hoe hiet sy ek alwer? Marike. Oh ja, Marike. Se seach wat frjemd om har hinne. Se tocht miskien dat it hjir net doogde. Mar jim hoege net bang te wêzen, hear. Foar my net, teminsten. Ik doch allinnich mar wat ûnskuldige dinkjes. Sa'n twadde jaske. Ja, dat koe ik net litte. Dat fûn ik leuk. Mar hoe ha jo sa gau... Net te folle freegje. It is net samar in gewoan jaske. Dat twadde. Ek al sjocht it der krekt sa út as dyn eigen. It is in jaske fan twa kear. Twa kear? Wat betsjut dat? Pier, kinsto in geheim bewarje? Ja. Kinsto hurd rinne? Ja. Ast dit jaske fan twa kear oanlûkst, kinst twa kear sa hurd. Of twa kear sa heech springe of twa kear sa fier. Alles watsto dochst mei dit jaske oan, dochsto twa kear sa goed. Ik tocht, dat silsto wol leuk fine, of net? Ja, machtich. Dat tocht ik wol. Do bist in tûk baaske en net bang. Meist kieze. Dyn eigen âlde jaske of dizze? Ien fan beiden. Ien fan beiden? Kinst net bêst mei twa jaskes thúskomme wol. En eh, noch wat? Do kinst wol in geheim bewarje no, dat hasto sein. Sjoch, dit twadde jaske is ús geheim. Do meist hjir mei gjinien oer prate. Mei gjinien? Ek net mei Marike? Nee, ek net mei Marike. Spannend, hè? Oeh, tink dy ris yn. Kinst aanst alles winne, kinst altyd hurder en heger en fierder as in oar. No, wat wolst? Nimst dyn âlde of nimst dit twadde jaske mei? Kinst dyn freondintsje net folle langer wachtsje litte. It twadde jaske. Moai. Ik hie ek net oars ferwachte fan dy. Mar wês der foarsichtich mei. It wurket miskien net altyd. Allinnich ast it hiel graach wolst. Begrypst? As it noadich is. Sjoch, nim it mar mei en net wer slingerje litte, hè? Dankewol. Eh, hé? Wêr is myn oare jaske no ynienen bleaun? Gean mar gau nei Marieke, oars wurdt se noch ûngerêst. Pier rint troch it keukentsje nei de achterdoar. Hy fielt him wat frjemd. Hy betaastet it jaske, besjocht himsels yn it spegeljende glês fan de doar. It is net oars as syn âlde jaske. Mar hy sjocht noch al wat oars. Op it oanrjochtsje leit in lyts balstientsje. Hy pakt it yn 'e hân en sûnder nei te tinken stekt er it yn 'e bûse. Dan rint er nei bûten. Marieke stiet noch op him te wachtsjen mei Bijke oan 'e rym. De hûn pipet oan ien wei. Hast dyn jaske? Wat duorret dat lang? Ja, dy frou, se makke noch in praatsje. No, avensearje no mar. Ik wol hjir wei. Ja, ik ek. Kom mei. Hurd rinne. Pier set sok. Marieke en Bijke drave achter him oan, mar se kinne him lang net byhâlde. Oan 'e ein fan de leane lit er him yn it gers ploffen. Wat wie der mei dy? Wêrom flechtst sa hurd fuort? Bist, bist soms bang foar dy heks? Bang? Nee, mar eh, kinst in geheim bewarje? Eh, nee. Ik ek net. Dêr bin ik bang foar. Hast in geheim? Oh, Pier, sis op, fertel. Is der wat mei dat wyfke? Ik, eh, ik, eh, mei it dy net fertelle, mar miskien komst der noch wol achter. No.